Allah. Nyan peurintah Allah. Peurintah Allah. Tapi kan seumayang, tetapi uroe malam, puasa, segala macam, bermacam-macam. Ubit ibadat kepada Allah. Saya mati, kamoe lam neraka. Iya. Ha? Ha? Rezeki. Gaya nya. Allah minta malam syurga ni, kawa seumayang ni. Ha? Tapi geujanji lé Allah, ureueng mukmin, muslimin geutempatkan dalam syurga. Ha, tapi putra diberikan oleh Allah Taala kepada di dalam syurga, kasih sayang Allah. Ridha Allah kepada geutanyoe. Lagèe nyoe sayang that keu aneuk mi saboh, tapi Honda. Honda Vario. Sayang that, tapi Honda. Nah, neukalon. Jadi nyoe meunan cit, geubri syeuruga gob sayang Allah. Karena pakon? Nyang patuh taat. Ha, taat kepada Allah. Maka malam nyoe droeneuh taat, maka geubri rezeki lé Allah. Nyoe malam nyoe mi lôn, hana treb lôn dong. Hai lé. Kon lagèe jameun, jameun lhèe-lhèe nyoe hai lé. Umu ka 60 lé. Hi muda akai gob. Tuha di pihak, beungèt tuha beungèt, meumaté di keurajeuen, tuha cit. Hana deh. Ha, hai lé. Nyoe tak lôn ramé nyoe dulu. Nyoe jameun raya dakwah Aceh Merdeka, sejarah tu. Lôn kamoe di Saudi. Ingat, eh? Meuhana lé tak nyan ka geuwoe bak Allah. Na peue-peue ratu. Nyoe demi-demi barô. Jilong hana ka geuturi lé kan? Trép-trép tangan panjang keunoe. Maka alhamdulillah malam nyoe geujak lôn tuan. Jadi malam nyoe ka duku ka peugah haba bak nyoe. Jadi trép that ka na teuma nyang yue lagèe jameun hai lé. Meulagu ini tu hai lé. Ka dua meunan lom. Uco ka dua empang. Hai lé, cuma meunoe mi, gantung beureukat sagai, ya. Jadi alhamdulillah hana haba lagèe jameun lé. Nyan tu. Bacut, bacut, bacut. Dah hana lé pendakwah-pendakwah dekat-dekat lom. Pami Sarkawi hana lé ka geuwoe bak Allah. Ramé tu. Maka tu, Teungku Haji Imran Muka hana lé ka geuwoe bak Allah. Oh, hana lé. Nyang tiga ngon lôn jak haji ni. Ka geuwoe Allah mau pulang Rabu. Ha, le dekat dengan rakan-rakan lôn ka geuwoe bak Allah. Nyan ban, nyang keujeuet geutanyoe mandum woe bak Allah. Hana meukeudroe nyang udép, kullu nafsin za'iqatul maut, tiep-tiep ureueng pasti maté. Maka nyoe pada maté. Nyang lakèe maté. Cuma alhamdulillah, nyang na teuingat maté, nyan lagèe ureueng po lam tuboh. Nyoe tawakah ureueng, bah? Langsung wakah. Nan teupeu. Mangat hideh teuma nyoe. Nyoe hana trép. 60, 70, 80, 100. Teuga that, 200. Na umu 200? Hana, 80 nyang meunoe. Allah, Hai, ni, ni tarék, kan? Contoh. Contoh, guru lampôh, na lampôh, tak? Ditanya bawa duit. Na pula tupa lampôh, eh? Ditanya lé ureueng, tupu na buah. Alam tenang, ada pula sawit. Tupu sawit, kata dia, mati, lalu, lalu, lalu. Siapa tu sawit nyan? Nanti kan? Tupu sawit nyan. Maka uroe nyoe rezeki that nyang ka geutem wakaf tadi. Itu hana payah wakaf keunoe. Hana peugah ilée keunoe, keramik nanti. Yuk, sama kotak, sama kotak dulu. Ureueng jih sama kotak. Kan dia madu, mana ulai? Ha? Nyoe lakèe ka geujok pèng nyoe negara. Nyang geujok tiga ureueng beureuka itu. Nyan meunyoe hana bubong nyoe, kita bawa keudeh, keudeh, keudeh. Keudeh. Ha? Maka teungku nyang peureulèe seunang keudeh, nyan keuh meuseudeukah. Nyoe deungon geupreh-preh mak tanyoe, yah tanyoe lam uroe dunia. Deungon azab that-that. Habéh tu. Nyoe keuh azab kubu, deungon su binatang. Tanyoe dia deungon. Binatang dia deungon. Ini deungon. Putra gajeub geutanyong, "Ma rabbuka, ma rabbuka?" Gohlom jeuet jaweueb sabe-sabe nyoe. Ha? "Ma rabbuka?" Soe Tuhan? "Wa ma nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma baladuka, wa ma," dia peugah, "Itu bukan urusan saya." Ini peugah nunggu. Oi, keh na ya, hukum nyan ya, tanyong peugah, "Apa hanjeuet na pai?" "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Hana ba. Akan jitasi dua jaroe, akan jitasi dua gaki, bangai pun jitasi deungon amal. Nyoe jaroe nyoe seudeukah. Jaroe nyoe. Hanjeuet na pai. Bela na pai malaikat ngon teuntra kalon ka hanjeuet na pai. Ngon kalon itu konflik perang. Kalon kan? Kita nyoe dia balong, balong lah anak orang teman nyan ni. Ditanyong berapa orang jaga malam. Nyang ka nyan, dia berapa orang jaga. Keuneuk keu nyan nunggu. Tidak kubilang. Hana geuneuk, hana geubilang, dipoh hana geuneuk. Andai kan jeuet dah hai. Lanjut lagi. Nyang juga tutong jaga malam, leupah kawal listrik, itu nyang siapa bakar, siapa bakar. Jaga jamin ke bakar, saya jamin, Pak, dia bakar. Mandua aja. Pokoknya kan cerita dongeng semua. Jipoh ureueng maté, geujak keuchik, "Jangan lagi, jangan lagi, bukan dia yang bakar, dia Muhammad Jamil, dia yang bakar." Aduh. Waduh, itu orang kata orang. Aneh pakai tang ya. Nyang tiga ureueng nyan habéh sayang. Ijak awaknyan nyang bapak masih jaga malam orang tua. Ya Allah. Na teuntara sidroe nyang geuangkat. Ya intat lom. Trok sekarang, ui, tanyong bapak siapa nama dia? Betul dia nama Fatimah. Bukan nama dia. Nyan kalau bukan cerita dongeng ni. Kalau bukan droe. Tak mungkin nama Fatimah ureueng lagi-lagi. Ini betul ureueng agam ni ureueng inoe. Nama saudara siapa? Nama saudara siapa? Oh, punya saudara ramai lo apa-apa. Pak Ibrahim, Pak Mali, Pak Mae, Pak Dolah. Bapak ini kok banyak kali ngomong ini. Umong le, Pak, tapi inoe ka le neugala. Bapak ini kok jadi-jadi perkara. Betul, Pak. Kira tik nak mutang perkara, apa hak kena balik. Hana pun masalah. Hai, pikir cinta ni kan, bapak ini kurang ajar, ya? Anak siapa punya berapa? Ini pun bohongan. Dengar ini, anak saya satu, anak dua. Ya, tahu anak saya, rupanya cinta ni pah dua boh anak ni. Tahu anak saya, ya betul, Pak. Anak saya satu, anak dua. Ipoh nanti, lanjut dulu. Meuneukudah keu nyan, keu nyan, aneuk droe saboh, aneuk moe dua. Kawin ngon janda. Nyan, nyang keujiek aneuk peugah, nyang peugah, peugah, nyang putra. Jangankan jaweueb lam uruek teuma deungoe, itu nyan kan jaweueb. Soe nyang jaweueb? Nyoe keu malam nyoe. Wakaf keuneuk, seudeukah ini, itu, khanuri, seumayang, teurawéh, puasa. Nyan nyang jaweueb. Hana na pahami. Maka hana pré-pré geutanyoe nyan. Nyang keujiek malam nyoe beuruntung that-that kami. Alhamdulillah, insya Allah dayah droe udeb. Pakon udeb, hana meucéh lom dakwah. Asai dakwah, dayah na dakwah udeb. Sabab dakwah nyan syiar mi. Le that syiar. Azan syiar, ha, dakwah syiar. Le that. Maka oleh karena nyang beurapa malam nyoe syiar, na dayah, hana perlu dakwah. Peuduek dakwah nunggu. Nyang jiteupeue bahwa nyoe ka na dayah nampak. Ureueng gampông laén ka ijak u rumoh bèrèh nyoe, depan bèrèh nyoe. Kencang ni. Nya, nyoe nyang jiteupeue walek, nyang dikira aju, nyang dikira hana teupeu nyan. Ka ata droe, ata droe. Oh, takheun lé. Ya, oh, na rumoh, na rumoh ma, na rumoh ya. Wah, na rumoh. Kena pikir kamoe teungku kan? Hanjeuet teungku, hanjeuet peudeuh lé Allah. Allah geupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Ureueng takwa kepada Allah, jalan keluar diberi makhraja. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Rezeki dengan tidak dua-dua. Meunyoe yakin nyan, nyang keujeuet lôn peugah bak-bak aneuk lôn malam nyoe nyang na buet, bèk peugah nyang buet. Kamoe jak buet jih keuteun trok bak trok keu. Inoe hana payah buka péng jok di mana. Ya, nyoe ka teuhah lôn peugah. Tapi kan, insya Allah, berhasil. Berhasil. Maka oleh karenanya, nyoe keuh jak buet. Cara jih, dengan takwa kepada Allah, Allah beri jalan keluar. Hana usah kamoe tunggu. Keu pana tunggu jang depan, ha? Nah, lôn dukung, lôn dukung lah. Nah, di moto tu. Nyan dua tabu kue beri, 3 miliar. 3 miliar. Nanti yuk 3 miliar moto. Mana kue? Mana ni dah tu ada kayak marah. Hai, tu. Hai, nyoe peugah, nyoe peugah baju. Tapi ke di walek nyoe teuma-teuma kaya tu. Karena moto Pajero Sport kan. Nyan beri dia. Oleh di ureueng. Kadang kan, tanyoe bloe kulkas, tanyoe tuju. Nyang peunyakét iri, dia buat ilmu iri até. Beuna, maka neudoa bak Allah. Ya, nyang peue nyan? Kan dia. Ya Allah, neupeugleh até lôn daripada iri dan dengki, hasut dan benci sesama makhluk di dalam dunia. Nama saja yang doa, ya Allah, neupeugleh até lôn. Nyoe buleuen nyoe, buleuen peugleh até. Beuh, buleuen nyoe buleuen peugleh até, pada saat peugleh tuboh. Ha? Rajab peugleh tuboh, karena buleuen Rajab buleuen Allah. Buleuen nyoe buleuen Nabi. Buleuen Ramadan buleuen umat Nabi. Nah, peugleh até, nyang peugleh até, keu wahai ilmu na peugleh. Peugleh até. Bèk gob bloe kulkas, geutanyoe sejuk. Ha, gob bloe teungku Honda, ha? Geutanyoe sakét, tiga mata kamu. Sakét iri hati dulu. Iri hati, bèk na iri hati. Nah, alhamdulillah. Watèe ka idong moto gob, alhamdulillah. Ka na kaba u rumah sakét, alhamdulillah. Meunan ni. Di mana kau? Ubai ka moto ka bèe-bèe meuninggai. Icok iba rumah sakét. Trok rumah sakét, peuriksa kolesterol hana, asam urat hana, gula hana, bapeue tan. Iteubiet komputer, iri até. Ikheun dokto, peue di ayah. Mungkin masalah barang tu hana puléh, trok rumoh puléh. Geubloe Yasin meutilak lawan apa? Ha? Nya, peunyakét nyan cukup le tu. Péng hana leubeh. Ileumèe hana leubeh. Trok bak pungo hana leubeh. Keunan keu pungo. Idong ngon lakoe keunan pungo. Pungo lôn. Hai, hana buka pungo lôn, ya. Nyoe pungo kèe kali nyan, jelas-jelas nyan. Pungo hana leubeh keu nyan. Pungo cok. Meunan ni dia, ya. Nyoe meunan ni, dalam kampung, di kampung kayu, ya. Nyoe pungo ka, nyoe pungo kèe, keu ka dina. Pungo jih leubeh gob geutanyoe, abéh gura ka nyan. Deh pungo ka bai cok ka leubeh gob, aja. Nyan tipe ureueng di Aceh. Maka malam nyoe kaum alhamdulillah leubeh sihat lom kana dayah nyoe yo. Ha? Lom cukup seunang até lom. Jameun-jameun hana dayah lom. Payah na beuet keudeh ulôn Teungku. Payah na beuet keudeh Teungku Tanah Mirah. Payah na beuet di kamoe hideh dari di Cut. Lom asli di Cut ni. Lom beuet di PDM. Bang Komat Dewi almarhum Abati, Allahumma lahu rahmu, hana pat tubuh sampoe nyoe. Alèh nyan jidrop 2 thôn lam peunjara mi. Wah, ni debu dia gitu, peugah kali, peugah kali, walah hana alumni. Ha? Jidrop 2 thôn lam peunjara, lamsa lam jarom, langsung lam peunjara. Dan lôn peugah balik lagi. Udah tunggu, lôn jak udah Darussalam. Lôn beudôh Darussalam nyan meuhai, hana mungken lé teupeu hinoe Teungku. Nanggroe ka brat that karu, lôn teuntèe. Teupat teuntèe. Teupat teuntèe. Watèe uneun. Ka. Lôn beudôh teuntèe. Trok beudôh teuntèe, hana treb lôn teuntèe, gurèe geuwoe bak Allah. Itimbak AM Aceh Merdeka. Ha, iték-ték Teungku jeumeung. Ha? Kana, ha, bukon, ha, Walid ureueng peutamong lam nyan. Hana masa agam lôn nyan, ha, Aceh Merdeka. Nyoe hana peue tapeugah Teungku. Beureukoh nyoe, nyoe peugah Teungku. Nyoe hana peue, ka ilhat pada dua bulan. Beureukoh nyoe peugah, ipoh deh. Nyoe hana peue lé, ka damé. Ka. Lé nyan barô lôn Teungku hana meuho lé plueng Darussalam Bireuen. Duek inan bak wali Teungku Abdullah almarhum. Allahumma lahu rahmu. Nyan cukup brat peujuangan. Dudoe lôn beudôh lôn jak u Banda Aceh. Trok Banda Aceh meuhai, hana mampu keurija lé, watèe nyan keurija-keurija di Banda Aceh pun nyan jeuet laju. Beudôh ingin jak beuet lom, geucok lah lôn lé Teungku lé Abi. Usakét tu, geupuwoe lah keunoe u Gudong Masé. Troh keunan bak keuneuleng-keuneuleng ureueng kawén nan, bak keudroe-keudroe nan ngon ureueng nyoe. Nyan, kalian tu tempuh aneuk muda. Ka, alhamdulillah, dua droe ka jeuet dakwah. Ha? Ya, lhèe droe ka jeuet guru nunggu. Alhamdulillah, walaupun hana diangkat, hana masalah. Ka. Ha, ka, nyoe kai peugah lom, kai balek lom cara. Di balek nyang keurija swasta, mengajar bak sikula swasta, hanjeuet tes. Ha, tamong peugawée. Ureueng nyan jih peugah, cukup balek tu. Di balek, balek, balek. Nyang keujeuet meulakée doa, "Ya Allah, neubi peumimpin, soe-soe nyang pimpin nyang lagée nyan neubi. Ha? Nyang dengki, hasut dengki, neubi, ya Allah." Meulakée doa bak Allah, neupinah, ya Allah, peunyakét-peunyakét nyan. Neupinah, ya Allah. Ai, kau jeuet, ai, udah tu keunoe. Kamoe keunoe yue. Nyang malam nyoe poh 2 tapi ureueng mah tu. Jeuet ni kan? Itu keunoe, tak salah. Ada pek-pek juga. Pak, cuma lihat, cuma lihat dulu. Hana bulu. Kaum mak nyang tuah, kaum nyang berbahagia, nyang ulôn tuan muliakan. Berikut daripada nyan, takzim hormat ulôn tuan nyang mulia kepada wali. Tameulakée ngon Allah, beserta umi, sehat badan, pimpin dayah nyoe meuhat sampai geumalém droe. Nyang keudua, keuhormatan ulôn tuan nyang mulia kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat nyang na di gampông nyoe. Dikeue di banyan, keuhormatan ulôn tuan keupada wali santri nyang ka troh langkah nibak teumpat nyang berbahagia nyoe. Hana dua cit keuhormatan ulôn nyang ulôn cintai keupada aneuk geutanyoe, santriwan dan santriwati nyang tem beuet hinoe, lagée geupeugah lé gurée bunoe nyoe peutheun. Beuet memang bak tabeuet teungku hana mangat sakét, tapi óh ka na singoh inoe tapajoh keu masen, watée ka jeuet keu teungku teuma singoh tapajoh tiep manoe. Nyoe mi. Maka oleh karena nyan kaum mak nyang tuah, kaum ayah nyang berbahagia nyang ulôn tuan muliakan. Malam nyoe meuhai tapeugah.